tiko sobu saka na vanua saka o Kubuna, na nodra itikotiko saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Tiko sobu sara tale ga na matanitu veiwekani qaqa na Tovata, e kena Burebasaga. Kei na noqu vuvale levu saka i Burebasaga, nodra tikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu. Au gadreva saka meu na taura na gauna vinaka oqo meu mai gusudra saka na noqu itokani vakavuli oti vata kei Adi Mere Walesi Tuidrakulu Dranikamate. Meu mai gusu keimami ena vosa ni veivakacaucautaki me baleta na nona bula na marama rairai totoka sa mai biuti keda ena dua na gauna lekaleka sa oti. Adi Mere Walesi, sega ni ka vou vei keimami na nona bula Adi Mere Walesi. Ka taumada na vakavinavinaka levu ena loma ni vuvale vakaturaga. Cavu baleta saka tiko na kena icavuti. Na vanua ka ra cavutu saka tiko mai kina na marama eda sa mai talaca tiko ena loma ni vuvale na Dranikamate, ka da vakavinavinaka ni sucu mai kina e dua na goneyalewa, e dua na marama yaloqaqa, yalo vakatagane, dau ni veiqaravi. Ka isaluwaki tu ni nona bula ena veisiga na dau matadredredre ka kilai tani kina na marama oqo Adi Mere Walesi. Adi Mere Walesi, keimami se veisemati sara ga mai ena veiwekani vakavuli mai Lelean ena 1992. Ka kauti keimami tiko mai na 95, 96. Sa yabaki tale tiko ga ni keimami sa veitalaci mai ena duidui ni veikoronivuli tale eso keimami lai vakaladeva ena vuli torocake. Ka mai cava sara ena vanua ni cakacaka o koya keimami sa dui curuma tu ena gauna oqo. Ka vaka kina ga so tale vei ira neimami itokani sa lai tomana sara yani na bula vakamatavuvale. Ka ra sa ra dui qarava ga na nodra bula vakataki ira ena bisinisi eso era dui qarava ena nodra veimatavuvale. Ena siga levu saka edai sa mai gusu saka tiko ga ni vuli oti ena itokani vakavuli oti nei Adi Mere Walesi. Me mai cavuta saka na vosa ni veivakacaucautaki me baleta na marama sa da mai talaca saka tiko. Adi Mere Walesi e dua na marama matadredredre. E dua na marama sara tale ga ka dau kilai tani tu ena marama dau qito. Marama kaukauwa ena nona dau tutaka na veika kece ga me baleta na vuli, na qito, na veisoqosoqo tale eso e vakacuruma. Me yacova na gauna sa lai tomana kina na nona vuli torocake kei na nona sa lai kune cakacaka vakaqasenivuli. Doudou tu ga na bula nei Adi Mere Walesi ena kaukauwa ni bula e tu vua, ka rawa me dau tutaka tu kina na veika me baleta na nona bula, na nona vuvale kei na nona cakacaka. Keimami marautaka na nona bula baleta ni dua na marama ka keimami sarava na nona bula. Sa ivakaukauwa tale tu ga ni neimami lakolako ena veigauna kece ga. Ena vanua sa lai yacova mai na vuli e vuli kina kei na cakacaka sa lai qarava. Sa dua na ka ni neimami vakavinavinakataka na nona bula na kei keimami sa keimami talaca tiko. Duidui ni veivanua eso keimami dui toso kina ena vanua ni neimami cakacaka ni sa biu mo Davuilevu. Cakacaka vakaqasenivuli, cakacaka vakanasi, na cakacaka vakamataivalu, na cakacaka vakadauqito ena noda vanua, na cakacaka vakadauniveituberi ena veimataqali cakacaka tale eso, na veicakacaka ena veivalenivolavola. Ka keimami sa dui ladeva na itokani nei Mere Walesi. Ia ka sega ni kauta tani na totoka kei na taleni ni neimami veikilai mai koronivuli, sa dau dregati keimami vakavinaka. Kila na itaba keitou dabe tu kina oqo na ilawalawa nei Adi Mere Walesi, oqo na itaba ga ni vuli oti ena loma ni 92, e yacova tiko na 95. Soli 96 ena yabaki ni veiqaravi keimami tiko voli kina ena koronivuli mai Davuilevu. Sa ka levu na vakavinavinaka ena draki ni bula oya, ka keimami lai veikilai sara kina vakavinaka. Me yacova sara tu ga mai na gauna eda mai veirogoci domo sara tu kina oqo. Keimami sa tekivu veitalaci yani vei ira kei keimami. Ia keimami lewe ni vuvale vata mai Davuilevu ena gauna ni vuli, ni veituberi ena koronivuli mai Lelean. Qai sega walega ni qai mai kena isevu ni neimami veitalaci oqo vei Adi Mere Walesi. Sa vica vata na neimami itokani keimami sa veitalaci tiko kina ena noda vanua e Viti oqo, ka kena isevu oqo me keimami veitalaci me dua sa tiko sara ni vakayawa mai vanua tani. Io, sa ka levu na vakavinavinaka taumada ena vuvale ni veiciqomi ka lai qaravi voli kina na marama oqo Adi Mere Walesi. Vei Bun vaka kina vei Filipe, sa ka levu na vakavinavinaka kei na nomudrau matavuvale kei na mataveiwekani. Ko ni sa dabe mo ni talaca tiko na wekai keimami vakavuli oti. Vinaka vakalevu na veisiko. Vinaka vakalevu na nomuni yalololoma. Vinaka vakalevu na nomuni lomavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni lai sikova na wekai keimami itokani vakavuli ena nona sa qaravi voli mai ena vanua ni veiwabalabalavu mai Niusiladi. Ena gauna ni dredre eso e lako curumi, sa keimami yawa na nona itokani vakavuli. Au vakabauta ni dau marau o Mere Walesi ni dau raica na matamuni ena nomuni dau lai vosa vua, lai vosa ni veivakayaloqaqataki vua. Ena vosa ni veitatataki cake me baleta na nona bula vesuki voli kina ena vuku ni tauvimate. Na yacova na gauna ni sa mai kacivi kina na nona bula. Sa gusa tiko ni vuli oti kina na nomuni matavuvale. Vinaka vakalevu na yalovinaka kei na lomavinaka. Keimami madiva me mai qaravi ena noda vanua. Ia keimami sinai yani na nona itokani vakavuli oti kei ira na kilai Adi Mere Walesi. Vakacakacaka sara tale ga koronivuli. Me keimami na lai talaca na wekai keimami, na noda itokani, na wekamuni, na wekai keitou sara tale ga vakavuli oti, ko eda mai talaca tiko na siga levu vinaka edaidai. Sa ka levu sara tiko na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na yalovinaka ena veivuvale kece sara. Nomuni wasea na kemuni, na memuni, na nomuni yawa dodonu me yaga kina na nomuni vuvale. Ni bau nanuma mo ni tikica vua na itokani vakavuli sa mai biuti keda. Sa ka levu na vakavinavinaka. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Tamada mai lagi, ka me na vakaisosomitaki tale na veika o ni a tikica me baleta na nona bula yaga e dua na neimami itokani vakavuli, ko sa da mai talaca tiko ena siga levu vinaka edaidai. Sa ka levu sara tiko na vakavinavinaka. Sa neimami masu me na sobu tiko na veivakalougatataki kei na nona vakacegu na Turaga ena loma ni vuvale e Viti ka vaka kina mai Niusiladi. Ena vuku ni noda na mai talaca tiko na wekada, sa na mai biuti keda vakadua ena vuravura e solia vei keda na Kalou me da na mai cakacakataka voli kina na lomana ni bera ni da lesu yani ena nona itikotiko tabu. Siga levu saka edai au sa mai tauca sara tiko na vosa ni vakavinavinaka vei kemuni taucoko sara na wekai keimami vakavuli oti. Vei keda na vakauta mai na itukutuku ni losi me baleta na wekada eda sa qai mai talaca. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka kei na doka ena vuku ni veitukutuku eso ni sa vakauta saka tiko mai na itukutuku ni losi me baleta na itokani vakavuli Adi Mere Walesi Tuidrakulu Dranikamate. Ni mani tiko saka kina na vanua saka i Kubuna, na nodra tikotiko na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba, na matanitu qaqa vei koya na Tovata kei na kena bui ni Maseva. Noqu vanua saka i Burebasaga, na nodra tikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu. Mai tu cake saka tiko gusu Domoilevu meu tauca saka tiko e dua na vosa ni vakavinavinaka me baleta na itokani Adi Mere Walesi Tuidrakulu Dranikamate. Bera saka ga niu dabe au na via taura gauna vinaka saka oqo meu tauca kina na vosa ni vakavinavinaka vua na wekada oqo Adi Mere Walesi. Ena siga levu saka edaidai. Marama ni Ta, Adi Mere Walesi. Ena vukudra sa na nomu itokani vakavuli. Itokani vakavuli oti ena koronivuli na Lelean Memorial School. Au sa tauca na vosa ni vakavinavinaka vei kemuni ena gauna vinaka oqo. Dina niu sa davo galugalu ena nomuni vale katudua. Dina sara tale ga o ni sa sega ni raica na veika kece sa qaravi ena gauna oqo. Keimami sa via tauca na vosa ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na mai vakaveiwekanitaki kemuni vei keimami. Vinaka vakalevu na loma vinaka. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu na dau matadredredre ena veigauna ni dredre eso eda dau sota kina. Sa dau kauta mai vei keimami e dua na bula vinaka ni veivakaukauwataki ena veidraki ni bula kece ga eda dau lako curuma. Ko sa liu ki na dua na vanua keimami na qai muri malua yani kina. Me yacova tale na nona mataka vou na Kalou. Eda qai lai sota yani ena nona gauna ga na Kalou. Ki na dua na vuravura sa vakarautaka me nomuni. Ni moce mada Adimera Walesi. Ni mani tiko sobu saka na veiwekani ena vuku saka ni vuli oti ena yabaki 95 ena koronivuli mai Lelean. Ni tauca saka tiko e dua na vosa ni veivakacaucautaki, dua na vosa sara tale ga ni vakamoce. O na neimami itokani vakavuli oti, Adimera Walesi Tuidrakulu Dranikamate. Vosa ni veitalatala ni bera ni da qai laki maroroya vakadua na yagona me lesu tale kina na nona davuke. Sa vosa tiko ga na kena levu.